On refait ce soir. وقال avant rentrée sociale. على بالك عاود رونونسيتو قلت له دير زعف. On a été reçu par bien sûr. Les gens تاع بنداده سطاوالي LPP صافي مده ولي العمارات واجدين، بقات غير التهيئه الخارجية. وشحال من 2016 وحنا نجريو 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 نجريو. ال site هذا ليفراو une partie، une partie مازال ما تليفراش، كاين تاخر كبير في المشروع. L'ancien AADL 2002, on a été transféré vers l'LPP, on est venu ici, ils nous disent payer, on a payé tout de suite, ça y est, on a payé. نستناو اللي يسلك واش يستنى، سني يهضروا معاهم، ما هضروش معانا même pas. نجو السمانه الجاية، la semaine prochaine، la semaine اللي راهي جاية، et cetera et cetera. L'officiel ما كاش، حنا خلصنا، on attend les clés، la livraison تاعنا، الناس كاريين. Imaginez-vous 872 en bordure d'autoroute, ناس c'est des cadres, la majorité يخدموا tard des fois, يجي يستاسيوني في الليل، يستاسيوني في l'autoroute. D'autre part, les promesses, le ministre de l'Habitat قالنا avant, il doit tenir sa parole. هذا ما كان. حنا on a payé، حطينا كاش، كاين الاخرين يجازوا par la banque، عندنا double, on paye deux fois la location plus la.